Harry. Hello, Thomas. Hello, Elise. Dwi yma efo Cian Hughes. Diolch, Cian, am dy amser. Hello. Dwi yma efo Catrin Pitts. Hello, Catrin. Hello. Be di rhan o'ch dyn y sioe? O, mae gennau lawr iawn o'r rhanna. Dwi'n peintio gadeiladu'r fflat, casglu'r props, stage director, so ar y noson neu'r diwrnod y sioe. Fi fydd yn un dwi'n siŵr bod y props ar y llefydd cywir, yr adeg cywir yn mynd ar y llwyfan. Dwi yn rhan o'r corus merched. Orin dwi, yr deintydd. Oeddech chi'n meddwl os oeddech chi'n cael y rhan yma? Iol nores na, i ddechrau efo o'n i'n skip snip, ond wedyn o'n i'n understudy i Orin, a wedyn nath Orin stopio, so nerges i Orin, so o'n i'n expectio fo i fod yn onest. Sut ydym yn meddwl bod yw'n mynd o ran fel y dysgu llinellu a beth o? Ia, mae'n mynd yn iawn ond, fatha, mae'n dechrau dod yn reit agos fan a reit nerve-wracking i fod yn onest. Wel, do'n i bron di gorffen rhan un, so y darn gyntaf o'r sioe. So dwi'n meddwl rhyw fel 45%. Pob dim yn mynd yn ddael, mae pawb yn trefyn yr ymarferion, mae on track, swn i'n dweud. Fel canran, faint agos da chi'n barn chdi at cwblhau pob dim, cynnwys y props a pawb wedi dysgu llinellia? Hefo pob dim, hefo'r ie'r llinelliag a props a byddag y can, swn i'n dweud 33%, ond mae o'n canran eit isel, ond i feddwl mae yna ddipyn o snosau i fynd tan y sioed, mae o'n digon, dwi'n siŵr. Felly, ti'n meddwl byddwch chi'n gorffan erbyn y... O, bydd, fydd ni wedi gorffan. Diolch fawr am ddamser, Tommy. O, diolch i chi. O, diolch am ddamser, Gion. Iawn. Diolch am ddamser, Catrin. Diolch. Action take 4. Beep! Dwi yma gyda...